Mae'r hael yn tywynnu, mynedd 5 yn fawr awyr, a dwi'n barod I fynd trwy ddws y bac. Ydy, mae fi Ebrill a mae hi'n dywydd anhygoel braf, ond ydy'r ei fian I wisgo shorts? Na dwi'n siw bod. Ydy chi fi yn ysgol shorts? Na, di wir. Na chdi? Dwi'n mewn flip-flops. Un munud, dwi'n mewn flip-flops yn barod. Wel, dwi'n gwisgo llodrau, fel mae'n digwydd ar hyn y bryd. Eisiau gwisgo nhw am y tro cynta di llun. Ydy chi fi yn ysgol shorts? Na. Na chdi? Na di. Na di! Na di, di ddim rhywbeth. Dwi'n meddwl bod ti. Os di'r tywydd yn caniatau, dwi'n meddwl ddwlsa. Ie. Ti'n meddwl bod chi fi yn ysgol shorts? Rhywbeth yn ysgol shorts? Na. Ti'n mwyn gwybod? Di gwisgo dau shorts? Wel, yn siŵr. Iawn. Da iawn. Ti'n meddwl allan? Na, mas nawr? Ie. Na. Ydy fi fi yn ysgol shorts? Na. O, na. Dwi'n mwyn gwybod. Ti'n barod y shorts? O, dw. Fan mawr. Sgyn ti gwisgo aras y shorts? Os rhywbeth... Coesa pel droidiws, ydy? Yng nghoesau yw'r peth gorau amdanau. Byddwn i'n gweld nhw. Ie, wel, allwch chi gweld yng nghoesau. Ond chi'n mynd gweld nhw'n i gogoniant fyna, ond... Mae nhw'n flewog iawn. Ie, maen nhw'n fyd yn gweld gwaith. Ond na'n ffordd, mae'n bolan spoilio pethau, so... Coesau cryf y gweddill y fi. Sôn ni gweld nhw'n gweld nhw'n bob dydd, tas ni'n gallu. Dwi'n edrych ymlaen yn bagod. Rysl byw yn yr ardd efo fi yn y gadar ysgledig yma wan. Ti'n olew, Rysl? Ta, diolch o'r do. Ni gyda het, di, da yn iawn. Diolch o'r. Ti yn garddio dwys yn amlwg, ti'n byw yn y garddio ac yn garddio. Do. Sut started y ddwylo di os gaif am o'r hi a gofyn? Ond yn ymryd rwg, ti'n gweld yn siwch yn carrag ar y mis i dwi'n dod y blaen. Dwi'n ei wneud ffens do, yn ysgu sgyffio mis ac yn bach. Fel arall, dwi'n ymryd rwg. Ti'n mynd am un am gael manicure sy'n falle? Na. Dwi'n mynd sbio ar y nil a fi, de. Na. Sa'n costio ffortiwn i gael manicure, de. Ond i'r ffordd yn had neithiwg, oedd o'n B&Q yn os iau yn Mangor. Ia. A dwi'n deitha fi bod yna garbod cytawd yn eich di yn B&Q. Mae'n un yn B&Q, a mae'n un yn dau canolfan arddio'n lleol yn yr ardal i Gnarfon hefyd. So mae hynna'n teimlo i gael carbod cytawd yn eich di yn B&Q? Wel, yn wahanol ti'n gweld Alan Titchmash i fyny fel yna, ond mae eisiau carwyn lleol hefyd, oes. Ti'n gwybod, yma dda, a wedyn mae pobl catynu llun efo fo, a bo math efo pobl wedi fyny siarad efo fo, bob dim fel yna, ti'n gwybod? Pobl wedi gwirionni. Mae'n braf, wrth gwrs. Yndi. Ond, ydy chi fi yn wisgo shorts? Wel, swn i'n meddwl, swn i'n mynd cos pan dwi'n gwisgo shorts, mae'n dechrau bwrw. Ydy. So, swn i'n mynd gwisgo. Ti'n dychryd cael ei ffwrdd? Yndo. So, swn i'n coesa arall i shorts, lle sa'n chi dweud? Na, swn i'n gweld gwylan yn hedfan efo fi ffwrdd ni'n bic i fel yna. Coesa, dda Robin Goch. Wel, diolch yn fawr i'ch degyswm. Croeso, diolch i chi, de. Dwi'n cael gafael ar hyfryd Cath Gynnes. Helo Cath, gwnt ti'n iawn? Yn iawn, diolch yn fawr, ti'n iawn? Dwi'n iawn, diolch. Galwch chi'n Cath, os gwnt ti? Cath? Ie, dim Cathy. Mae gyda fi atgofio'n gwael o'r athro ymarfer corff yn ysgol yn galw yn Cathy. O, na'i sticio fo Cath. Ie, lyfli. Of gwrs, ti fod â acta gan ei tryfan, twyt? Mhm. O, ti bach o ddetectif mewn bywyd go iawn? Fydden ni'n licio meddwl bod fi, ond fi'n siŵr fydden ni ddim yn gallu datrys yn dod yr gerion go iawn. Ti'n fusneslyd? Ydw. Dwi'n sôn gan o'r Lenny ynglyn â Wizard of Oz, fy hoff ffilm ni hefyd. O, mae'n lyfli ni'n gwybod. Ond be dwi'n siŵr bod ydy, pwy wyt ti debyca chi? Y llew, y bwgan brain, ta'n dwi'n tyn? Y bwgan brain, siŵr o fod. Ie, achos fi bach yn scatu weithiau gyda'r rhai pethau. A chi'n eich dyfyn, gofyn y studio heddiw, sydd wedi'i hyfi a'n i wisgo shorts. Ti'n meddwl? Fi'n berson eitha o'r, so fydda ni ddim yn gwisgo shorts heb tight, mae'n rhaid i gyfadde, ond rhydd i bawb i wisgo fel maen nhw'n moyn. So heddiw, dim shorts. Na, dim i fi yn bersonol falle. Dwi'n meddwl chi'n meddwl chi'n meddwl. Diolch yn fawr, Catherine. Dim problem. Cam.